Ymgynghoriad ar gynnig i gau Ysgol Gynradd Gymunedol yr Ystog. Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynnig i gau Ysgol Gynradd Gymunedol yr Ystog o 31 o Awst 2022 gyda disgyblion i drosglwyddo i'w hysgolion agosaf ym Mhowys. Mae'r cynnig yn rhan o Strategaeth y Cyngor ar gyfer Trawsnewid Addysg ym Mhowys. Cytunwyd ar y Strategaeth ym mis Ebrill 2020, a'r nod yw Trawsnewid Addysg ym Mhowys trwy fynd i'r afael a nifer o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Dyma'r heriau. Cyfran uchel o ysgolion bach, llai o ddisgyblion, nifer fawr o lefydd gwag, cyflwr adeiladau, pwythau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad at addysg Gymraeg, diffyg cynnig ôl 14 ac ôl 16, anghydraddoldeb o ran mynediad at darpariaeth anghenion dysgu ychwanegol, diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol yn hanesyddol. Nod y cynnig ar gyfer Ysgol Gynradd Gymunedol yr Ystog yw mynd i'r afael ar heriau canlynol. Niferoedd disgyblion isel, cyfran uchel o'r gyllideb fesul disgybl, cyflwr ac addasrwydd yr adeilad, dosbarthiadau oedran cyfun, arweinyddiaeth. Ystyriwyd nifer o opsiynau wrth datblygu'r cynnig hwn, gan gynnwys status quo, ffederasiwn, uno a cai. Ystyriwyd cryfderau a gwendidau pob opsiwn, ac mae'r rhain wedi cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Ar ôl ystyried yr opsiynau, yr opsiwn i gau Ysgol Gynradd Gymunedol yr Ystog yw'r opsiwn a ffefrir. Pe bai hyn yn digwydd, byddai disgyblion yn mynd i ysgolion mwy a fyddai'n gallu darparu mwy o gyfleoedd iddynt. Fodd bynnag, byddai rhai anfanteision. Ni fyddai ysgol yn yr Ystog a fyddai'n effeithio ar y gymuned yn yr Ystog, a byddai'n golygu byddai'n rhaid i'r disgyblion sy'n mynd i'r ysgol yn yr Ystog deithio ymhellach i'r ysgol. Hefyd mae'n bosib y byddai rhai disgyblion yn mynd i'r ysgol yn Lloegr yn lle mynd i'r ysgol yng Nghymru. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynnig. Mae'r dogfennau hyn ar ein gwefan c.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. I gael copïau papur o'r dogfennau ymgynghori, gallwch daro e-bost neu godi'r ffôn at school.organisation @powys.gov.uk dim 1 597 826 618. Dechreuodd y cyfnod ymgynghori ar Ebrill 11 2021 a bydd yn cau ar y 9 o Fehefin 2021. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad trwy lenwi'r ffurflen ymateb ar-lein, llenwi'r ffurflen ymateb papur a'i anfon dros e-bost neu yn y post, neu e-bostio neu bostio eich sylwadau ysgrifenedig. Mae'r ffurflen ymateb ar-lein a'r ffurflen bapur i'w gweld ar ein gwefan c.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg. Gallwch e-bostio neu bostio eich ymatebion i
school.organisation at powys.gov.uk neu'r Tîm Trawsnewid Addysg, Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod, Powys, LD1 5LG. Rhaid derbyn pob ymateb erbyn y 9 o Fehefin 2021. Pan fydd y cyfnod ymgynghori wedi cau, bydd y Cyngor yn llunio adroddiad sy'n crynhoi'r sylwadau ddaeth i law. Bydd Cabinet y Cyngor yn trafod yr adroddiad ac yn penderfynu p'na i fwrw ymlaen gyda'r cynnig neu beidio. Os fyddan nhw'n penderfynu parhau, bydd y Cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a bydd gan bobl 28 diwrnod i anfon gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydyn nhw'n cytuno ar cynnig. Yna bydd y Cabinet yn trafod adroddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a ddaeth i law a bydd penderfyniad terfynol ar y cynnig. Rydym yn disgwyl penderfyniad terfynol erbyn mis Rhagfyr 2021. Am fwy o wybodaeth, gan gynnwys y dogfennau ymgynghori a dolenni i ymateb i'r ymgynghoriad, ewch i'r wefan cy.powys.gov.uk/Trawsnewid Addysg, rhif ffôn dim 1 597 826 618.